Васкавлӑ пулӑшӑва телефонпа шӑнкӑравласа ҫеҫ мар, СМС урлӑ та чӗнме пулать. Ҫак ҫӑмӑллӑхпа япӑх илтекенсем, чӗлхесӗррисем е селӗп калаҫакансем усӑ курма пултараҫҫӗ. СМС-сообщени килнӗ хыҫҫӑн эпир адрес уҫса пӑхатпӑр, камран килнӗ, ӑҫта вызова тӑваҫҫӗ, кам патне вызова тӑваҫҫӗ, мӗнле вӑхӑтпа вызова тӑваҫҫине пӑхатпӑр. Уҫнӑ хыҫҫӑн эпир сообщенипе ҫырса яратпӑр, вызов йышӑннӑ тесе, бригадӑна кӗтсе тӑрӑр тесе. Мӗнле сӑлтавпа чӗннине пӗлтерсен кирлӗ васкавлӑ пулӑшу ушкӑнне яма ҫӑмӑлтарах. Кун пек чухне вара кашни самант хаклӑ-ҫке. Тухса кайнӑ хыҫҫӑн эпир ҫак карттӑпа пӑхса тӑма пултаратпӑр, ӑҫта ҫитнине, вӗсене адреса ҫитни, ҫитменни, ӑҫта чарӑннисене веҫех пӑхса тӑма пулать. Хӑш больницӑна илсе кайнине пӑхма пулать ҫак карттӑпах. Шӑнкӑравсене пурте пӗлекен 103 номерпе йышӑнаҫҫӗ пулсан СМС ямалли телефон номерне сусӑрсене ҫеҫ вӗсене пӗрлештерекен общество юхӑмӗ урлӑ пӗлтереҫҫӗ. Телефонпа шӑнкӑравланӑ-и е СМС янӑ-и, мӗнпур информаци республикӑри васкавлӑ пулӑшу центрне килет. Вӗсене 8 оператор йышӑнать. Шӑнкӑравлакан е ҫыракан пӗлтернине программӑна кӗртсенех васкавлӑ пулӑшу ушкӑнӗ патне йыхрав каять. Кунтах хӑш ушкӑн пушшине, хӑшӗ шар курнӑ ҫын патне ҫывӑхраххине пӗлме пулать. Васкавлӑ пулӑшу машини хускалса кайсанах шӑнкӑравлакан патне СМС-хыпар каять. Унта машина миҫе минутран ҫитессине палӑртнӑ. Пӗр талӑк хушшинче пирӗн оперативное отдела пырӗ 3000, виҫӗ пин те ҫурӑ шӑнкӑрав килет. Ҫав шӑнкӑравсенчен пурне те вызов оформлять тумастпӑр. Пин, пин те икҫӗр вызов ҫине пирӗн васкавлӑ пулӑшу бригади тухать пулӑшма. Ытти шӑнкӑравсем канаш панипе вӗҫленеҫҫӗ. Е чӗнекене тухтӑр пулӑшӑвӗ васкавлӑ кирлӗ мар пулсан сыватмӑша кайма сӗнеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов.